Хәлыбзиақәа, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара», сара уи амҩаԥгаҩ Наала Қеиԥҳа. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿ. Аԥсны ашәарҭадаратә маҵзура аусзуҩцәа Аҟәатәи аҳаиртә баӷәазаҿы атеракт амҩаԥгара гәҭакыс измаз Урыстәыла атәылауаҩ дааныркылеит. Аҳәынҭқарратә хыԥхьаӡара еихшьааларҭатә еилак аҿы рзанааҭтә мшы азгәарҭон ҳкорреспондентцәа ранҵамҭа. Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр аҟны рацәарамза 9-и 10-и рзы имҩаԥысит аспектакль аԥхьарбара. Аԥсны ашәарҭадаратә маҵзура аусзуҩцәа Владислав Арӡынба ихьыӡ зху Аҟәатәи аҳаиртә баӷәазаҿы атеракт амҩаԥгара гәҭакыс измаз Урыстәыла атәылауаҩ дааныркылеит. Ацәгьауаҩ иаанкылара алыршахеит Аԥсны ашәарҭадаратә маҵзуреи Урыстәыла афедералтә шәарҭадаратә маҵзуреи русзуҩцәа еицымҩаԥыргаз аоперативтә усқәа ирыбзоураны. Иазгәаҭатәуп иаанкылоу адиверсант аҳаиртә баӷәаза аусзуҩ шиакәу. 45 шықәса зхыҵуа аргыларатә хеилак анџьныр Украина атәылахьчара иатәу аԥшыхәратә маҵзуреи иара аимадара шрыбжьаз шьақәырӷәӷәан. Дара рнапынҵала иара рашәарамзазы атеракт мҩаԥигараны дыҟан. Иаанкылоу ахаҵа напхгара изызуаз Украинатәи аԥшыхәцәа рахь аҳаиртә баӷәаза анџьныртә план рзишьҭит. Уаҟа иаирбеит арҭҟәацгақәа ахьышьҭарҵаша аҭыԥқәа. Иахьазы Аҟәатәи аҳаиртә баӷәаза ишахәҭоу еиԥш аус ауеит ҳәа аанацҳауеит абаӷәаза апресс-маҵзура. Аԥсны Урыстәыла гәыкала иазыҟоу ҳәынҭқарроуп. Иара иаахтны иадгылеит Украина имҩаԥнаго арратә операциа ҷыда. Убри азоуп Аҟәатәи аҳаиртә баӷәазаҿы атеракт амҩаԥгара заԥшьгазгьы. Абас аҳәамҭа ҟаиҵеит аинформациатә маҵзура ТАСС аинтервиу азҭаз аинтернационалтә бригада «Пятнашка» анапхгаҩы Ахра Аҩӡба. Еилкаауп араҟа Украинеи Қырҭтәылеи еидызкыло. Анцәа иҟынтә маҵзура ҷыдақәа рус нагӡаразы нагӡаны ируеит, азгәеиҭеит иара. Ахыԥхьаӡара еихшьааларҭатә аҳәынҭқарратә еилакы сынтәа 103 шықәса ахыҵит. Ари арыцхә аҳаҭыр азы Аԥсны Ахада иусԥҟала хҩык аусзуҩцәа Аԥсны зҽаԥсазтәыз астатистика аусзуҩ ҳәа аҳаҭыртә хьыӡқәа рыхҵоуп. Аилак аусушьа шеиҿкаау, насгьы аиҿкаара аусзуҩцәа рымшныҳәа ишаԥылаз анаҩстәи анҵамҭаҿ. Қәҿиарала ишьақәгылоу аҳәынҭқарра есымшааира астатистикатә дыррақәа ирызхьаԥшуеит, уи ахаҭабзиара иацклаԥшуеит. Аԥсуаагьы ҳамоуп ахыԥхьаӡарақәа зылақәа хҩаны аус рыдызуло аилак. Уи ақәра дугьы амоуп. Ахыԥхьаӡара еихшьааларҭатә аҳәынҭқарратә еилакы сынтәа 103 шықәса ахыҵит. Иара аҭоурых 20-тәи ашықәсқәа рзы иалагоит. Усҟантәи аиҳабыра рыдҵала иаԥҵан ахыԥхьаӡарақәа ирызкны аусбарҭа. Убри алагьы шьышьшьыҳәа шьаҿа-шьаҿала ишьақәгылон иахьа ҳазлаҽхәаратәы иҟоу аилак. Иахьатәи аамҭа иақәшәо атехнологиа аганахь ҳалацәажәозар, усбарҭак ыҟоуп ҳәа сыҟаӡам Аԥсны, абри ҳа ҳаиԥш еиҿкааны, акагь згымкәа убри аганахьала аус зуа. Уи ҳусура иацуп убри атехнологиақәа рыҟазаара, ахархәара, амилаҭтә система ҳәа ҳазҿу ахыԥхьаӡара еихшьаалара, убри иадҳәаланы аелектронтә отчет ҳәа иҳадаҳкыларц ҳгәы иҭоуп, убрахьынтәи абарҭ ахырхарҭақәа, аекономика ахырхарҭақәа рыла иарбоу астатистикатә рбагақәа еихшьаало иара апрограмма иҟанаҵо убри рзы аҭагылазаашьахьы ҳхы рханы аусура ҳаҿуп. Ҳаамҭазы ахыԥхьаӡара еихшьааларҭатә аҳәынҭқарратә еилакы хымԥада аамҭа иашьашәалан аус ауеит, есымшааира аҿыцрақәа аларгалоит. Раионцыԥхьаӡа аҟәшақәа рымоуп, дара инарыгӡо аус анаплакқәеи аиҿкаарақәеи, ауааԥсыра рырбагақәа реизгеи, Аԥсны аминистррақәеи, егьырҭ аҳәынҭқарратә усбарҭақәеи рхыԥхьаӡаратә рбагақәеи реихшьаалақәеи аус адулара ауп изызку. Астатистикаҿы аус зуеижьҭеи 25 шықәса еиҳауп, аха сара занааҭла секономистӡамызт, ахаангьы сгәы иаанагаӡомызт астатистикаҿы аус зуеит ҳәа, аха санааи, сгәы иақәшәеит. Имариоуп ҳәагьы сзыҳәаӡомызт, аха схы аус адызуа салагеит. Исыцааиуа иалаган, уи азыҳәан саргьы исҭаххеит саангыларц. Иааиуа ауаа, сара снапы злаку уи акодқәа рыҭара. Уи ауаа рацәажәара аҭахуп, рызнеира аҭахуп, уаха уи сзыҳәан ицәгьаӡам. Изҿу анеилыскаалак, иаҭаху ақьаадқәа еиқәыршәаны ирысҭоит, изласылшолагь срыцхраауеит, иҵегь ихцатәу, иҵегь рқьаадқәа шыҟаҵатәу, насгьы ҳа ҳаамышьҭахь иахьцо, уигьы изласылшола срыцхраауеит, шәахьцаша, ишыҟашәҵаша ҳәа, уи сзыҳәан ипроблемаӡам. Рашәарамза 10 рзы астатистика аусзуҩ имш официалла азгәаҭара иалагеижьҭеи рацәак ҵуам, иара ныҳәаны иусутә мшны иԥхьаӡоуп. Аԥсны иазгәарҭо азанааҭтә ныҳәақәа 12 рхыԥхьаӡалоуп. Ари амш аҳаҭыр азы Аԥсны Ахада идҵала хҩык акыр шықәса ахыԥхьаӡарақәа аус рыдызуло аилак аусзуҩцәа аҳаҭыртә хьыӡқәа ранашьоуп. Ари агәырӷьаратә усмҩаԥгатә раԥхьаӡа акәны иалагалоуп. Аԥсны зҽаԥсазтәыз астатистика аусзуҩ ҳәа ахьӡ ҳаракы рыхҵоуп Инга Ахба, Софиа Дбар, Валентина Бавина. Урҭ рахьтә 40 шықәса рҿынӡа аус рухьеит ари аилак аҿы. Инга, поздравляем тебя. Спасибо. Вот это вот в память. И букет цветов. Спасибо. За вами, да. Поздравляю. Софья Николаевна, здоровья вам. Спасибо, спасибо вам большое. Спасибо. Ахыԥхьаӡара ихшьаларҭатәу аҳәынҭқарратә еилакы иуадаҩыз аамҭа ианысит, аибашьра иннажьыз ашьҭра уи арҵабыргуеит. Уи ҿыцны аҳаракыра амҩахь анагара шымариамызгьы, иахьа атәылаҿ иаарылукааша аилакқәа иреиуоуп. Атехнологиа аганахьала иҵегьы абри аԥышәа змоу аусуцәа ҳҭахуп ҳара. Аха абри аԥышәа змоу аусуцәа ҳәа идҳарҵаргьы ҳалшоит, аха абри ауалафахәы змаҷу азы ҳа ҳахь иааӡом, убра проблемас иҳамоуп. Нас абри иара ахыԥхьаӡара ихшьааларҭа, ари иаҳзаарҭиуа ахыԥхьаӡарақәа рыла иахаҳшьаауеит, аха иара ахаҭабзиара шԥаҟоу, ишԥеиҿыркааи, убри, абри агәаҭаразҵас, контроль ҳәа иҟоу, Асовет ҳәынҭқарра аныҟаз иҟарҵон убри агәаҭарақәа. Уажәтәи аамҭа уи ҳара иҟаҳҵаӡом, убригьы иҟаҵатәуп наҟ-наҟ, сыздырам, абри специалистцәа ҳаур, наҟ-наҟ ауалафахәы ишахәҭоу ироуа, издыруада, убри аусгьы еиҿаҳкаар. Ахыԥхьаӡара ихшьааларҭатәу аҳәынҭқарратә еилакы аусзуҩцәа аамҭа иақәшәаны аус шыруа уанаҳәоит иҭрыжьуа ажурнал мацара. Уи иахьӡуп «Аԥсны аԥхьаӡацыркрала». Иара асоциалтәи аекономикатәи ԥсҭазаараҿы имҩаԥысуа хадара злоу апроцессқәа уанаҳәоит. Уи унарбоит аҭыӡҩырақәеи адиаграммақәеи рыла, еиқәыршәоуп ԥсышәала. Ахыԥхьаӡарақәа бзиа изымбо аилак аҿы дзаанкылаӡом. Зхи-зыԥси адҵаны аус зуа 44-ҩык ыҟоуп. Дара рыбзоурала Аԥсны иамоуп аекономикеи асоциалтәи арҿиара арбага хадақәа. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Ахра Амиџьба, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Ахада Бадра Гәынба аҳәынҭқарратә статистика аусбарҭа аусзуҩцәа рзанааҭдырреи лыҵшәа бзиала русуреи рзы аҳаҭыртә хьыӡқәа ранашьеит Инга Ахԥҳа, Валентина Бавина, Софиа Дбарԥҳа. Очамчыреи Галеи аспорттә дәқәа аадыртит. Уи иадҳәалаз ацеремониа ихы алаирхәеит аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Тарашь Ҳагба. Арҭ адәқәа рҿы ашьапылампыл, анапылампыл, амҵәышәымпыл уҳәа ахәмарразы иахәҭоу амыругақәа рыла еиқәыршәоуп. Иҳәатәуп, Аԥсны, Аҟәа, Тҟәарчал, Очамчыра, Гал 12 спорттә дәы аадыртраны ишыҟоу. Урҭ рыргыларазы ахарџь ахахьы иагеит Краснодартәи атәыла аҿацә. Москва апавилион «Аԥсны» аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ирылацәажәеит Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистр Олег Барцыци ацәыргақәҵаҭзал анапхгареи реиԥылараан. Уи рхы аладырхәит Урыстәылеи Аԥсни ахаҭарнак Уарҳан Шамба, Москватәи акультура усутә центр адиректор Олег Лакоба, атехникатә хылаԥшра агәыԥ аиҳабы Сергеи Баженов. Аиԥылара иалахәыз иазгәарҭеит аҩганк руснагӡатәқәа ҩаӡара ҳаракыла ишымҩаԥысуа. Олег Барцыц иҭабуп ҳәа реиҳәеит Москва ақалақь ахадара иҟанаҵаз ацхырааразы. Атуризм аминистр Асҭамыр Логәуа зхадараҿы дыҟоу Аԥснытәи аделегациа алахәуп Москва имҩаԥысуа жәларбжьаратәи атурист форум. Уи аҟны еиҿкаау астенд иаҭааит Урыстәыла аиҳабыра рхада ихаҭыԥуаҩ Дмитри Чернышенко, иара убас аекономикатә ҿиара аминистр ихаҭыԥуаҩ Дмитри Вахруков. Дмитри Чернышенко Аԥсны иазеиӷьеишьеит аҿиара, агәыӷрагьы ааирԥшит ҳаԥхьаҟагьы қәҿиарала аус еицуразы. Аԥсны ақыҭанхамҩа аминистр ицхырааҩыс дҟаҵоуп команда «Абхазиа» афинал ахь инеиз Инал Аргәын. Иара 2015 шықәса рзы қәҿиарала далгеит Москва аҳәынҭқарратә асоциалтә университет аменеџьер изанааҭ ала. Иара убасгьы анаплакы «Новое дело» аԥиҵеит, уаҟа аиҳабы ихаҭыԥуаҩыс дыҟоуп. Аԥсны агәабзиарахьчара аминистр Едуард Быҭәбеи ареспублика асанитар-епидемиологиатә маҵзура аҳақьым хада Алла Беляева иалахәуп Урыстәыла имҩаԥысуа ахәбатәи жәларбжьаратәи аконференциа. «Глобальные угрозы биологической безопасности: проблемы и решения» захьӡу. Шәача имҩаԥысуа афорум еиҿнакааит Урыстәыла ахархәара хылаԥшратә маҵзура. Уи иалахәуп 30 тәыла инареиҳаны рхаҭарнакцәа. Аџьаз иалоу ҭыԥҳацәоуп. Самсон Ҷанба ихьӡ зху Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр аҟны рашәарамза 9-и 10-и рзы инеиԥынкылан ҩымш имҩаԥысит аспектакль аԥхьарбара. Уи режиссиорс дамоуп Мазина Аргәынԥҳа, апиеса аԥсшәахь еиҭеигеит Даур Арухаа. Иуҭаху уажәы исзеилымкааит. Схәы хҵәаны асаан иқәҵаны иусҭарц уҭахума, а? Мап, аконтрабас, уконтрабаси ссаксофони еиқәаҳҵа. Ҳара арлаҳәа ҳаԥсаны ҳаауеит, уара ҵаҟәрылар зуҭаху усу. Амла уганы уԥсланы сара сзыҳәан закәыхи, уҭахызаргьы уҵаала. Чикаготәи амузыкантцәа Џои Џьерии аиҿахысра иашаҳаҭцәахеит. Анаҩс дара ирыӡбоит иаарласны дәыӷбала Флоридаҟа ацара. Уимоу, рҭеиҭ ԥшьԥсахны аҳәса реиԥш рҽеиларҳәеит. Уажәшьҭа дара Џозефинеи Дафнеи роуп. Аҭыԥҳацәа злоу аџьаз агәыԥ иалахәылацәоуп. Сара Дафна сыхьӡуп, аконтрабас аҟны сыхәмаруеит. Абзиара шәымаз, сара Џозефина, асаксофон асҳәон. Бзиала шәаабеит, аҭыԥҳацәа. Алаф, амузыка, акриминал, аспектакль «Аџьаз иалоу ҭыԥҳацәоуп» 20-тәи ашәышықәса, 20-тәи, 30-тәи ашықәсқәа ратмосфера аанарԥшуеит, адекорациеи акостиумқәеи уи аамҭа иақәшәоит. Уаанӡа шәабахәмаруаз? Тыри-тыри-ты нахьыҟарҵозоума? Мап, аԥсрақәа рҿы. Снять! Аԥсрақәа шәаарҟәаҵны абзацәа рахь шәииз. Ишәырлас. Даараӡа иуадаҩуп, аха иҳалшо ҟаҳҵап. Ароль хадақәа нарыгӡоит Аԥсуа театр адиректор хада, Аԥсны иаахыҵуа Аԥстәыла ижәлар рартистка Хьыбла Мықәба, актиорцәа Алхас Ферзбеи Михаил Цкәуеи. Апиеса аԥсшәахь еиҭеигеит Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист Даур Арухаа. Сара сроль, сара иаҳа акы зхәыцуа џьара ҩыџьа аиҩызцәа Џьои Џьери, ари есымша дҟәылҵәыуеит, зегьы еиқәыргеит иҳәоит, сара мап, умшәан, уажә џьарак ҳаӡбап ҳҳәоит, убыс иҟоуп ҳроль. Аҩыза ароль ауадаҩрақәа маҷӡам иацыз, убри аҟынтә, ну, аҽазыҟаҵара маҷк ҳаҿын. Сара аԥара арҳәароуп, уаҳагьы схьӡым. Иааиуагьы рчемоданқәа сырҳәазоит, аԥара рымсхуеит. Араҟа ахи-иԥси аԥароуп ихы иҭоу. Уацәшәозар, иара иҩыза аҟазара алумхроуп. Аполициа итәы наугӡароуп, зны бандитцәа ртәы наугӡароуп, зны нхаҩы, зны аӡӷаб, зны аҷкәын, еиуеиԥшым уи, нас, аҟазара иацу. Ҳаздыруам, еилызкаауа еиликаауеит, еилызымкаауа, нас, еилызымкаауа аҟазара еиликааӡом. Атекст аиҭагара сгәы иҭамкәа, схы иҭамкәа, ҳдиректор Аба абри илыласӡа, иласкәантраӡа иҟоу ҟаҳҵар ҳҭахуп, имырхьанҭаӡакәа лҳәан, ирласны еиҭазгар акәхап. Ихынӡасыԥҽи сыздыруам. Уи ахәаԥшцәа игәарҭозар акәхап, аха ҳаланагалан ҳаманы иахьа ихыжәбо ҳааит, ҳахькылнаго иаабап. Самсон Ҷанба ихьӡ зху Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр аҟны рашәарамза 9-и 10-и рзы имҩаԥысит аспектакль апремиера. Уи режиссиорс дамоуп Аԥсны зҽаԥсазтәыз артистка Мадина Аргәынԥҳа. Амра Зарандиаԥҳа, Лилиан Маршьанԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, рашәарамза 11 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш бзиоуп. Уахынла 15-20, ҽынла 22-27 градус ишоурахоит. Амшын аӡы аҟәандара 19 градус ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп. Иаарласны аефир аҿы ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.